E fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai Samoa i lau maemo mai i lenei vaega o le afiafi i le tautua lenei a le EFKS TV 2 po o le Televise a lou aiga. O le a e maimoa i le faaopoopoga o le tatou polokalama o le Lauao Sinasina. Pei lava ona faamatala atu ma taua pea i le tele o taimi, o le taua lava o lenei polokalama, o le faasoa lea a nai outou tuaa ma o tatou matua ua matutua, ua lava lo latou silafia i le soifuaga ma le olaga. Ia, e pei lava o le gagana e masani ai, o le matua o le soifua, o le matua foi lea o le silafia. Faafitauli, o luitau, aemaise ia o matatia na oo i ai lo latou soifua, e aoga lava lea e tapena ai le fuaga lalovaoa, ia aemaise o le lumanai o le atunuu. Le faaopoopoga o le tatou polokalama, faaauau le faatalanoaga ia ma le Afioga Fonoti Menefata. Usi maia le maimoa. O le atu le saunoaga Tapuala, o le mea na lagona e lou loto, o le viia le Alii, faafetai i lana fesoasoani. Ia e le gata i lena, ou te faafetai i le nofo tatalo a lou toalua aemaise si o matou aiga. Ia aua a i ai se faiva e le tapuaia e le manuia foi, a o faiva e tapuaia e manuia. Ae e te pale mai i le tulaga lea ua tuumalo sou tuaa po o le a lava e soifua? Ou te faigaluega na lava a lau aoga i le si ou tinā ma si ou tamā foi. E ui ina lea ua le o. E eseese, e nonofo eseese, ia ae ou te alu lava e asi uma lāua. Ia ma o au lava ia sa matou nonofo lava ma lou tinā i Faleapuna. Ia o le toeaina ia e fealuai lava. O le mea lava e alu e fai ava ai, ia ou te alu lava foi e asi, asi. O aga fanau foi la ua matou o se fanau toatele. E na o au lava tagata ua meet uma i fanau a le toeaina. Ioe, aua o le alu lava i lea mea ou alu ou mulimuli ai ma ou mafuta i ai. Mafuta i ai. Malo faafetai. Ina ua e vaaia le store a le kamupani, sa maua la se avanoa o si ou uso lea sa i Tutuila? Ia ma lou faaaloalo, e le na o ia. Sa O i ina sa maua ai tele ua mafaga ai le fesootaiga lea a au ma le ma le teine lea e haeaina ia tagata faigaluega i Tutuila. Ua i ai foi mea, ia ua iloa foi tatou e faapena le soifuaga. E manao ai le teine ia i se mea mai o i le faleoloa, ia e i ai foi auala e fai ai. Ia, ia ae mogomogo mai ai i tua, vaai si ou uso sia. Ioe. Ia, e na ona tau mai lava i le igoa faasalalau i le E oo lava ia i lou uso pito na i le itiiti lava sa i inei sa aoga i Maluafou i lena vaitau, e le i iu aoga i lena vaitaimi, o le 72, le 71. Ia, na ou fesootai ai e i ai si ou uso lea e uma i le i ana aoga. Ia, na muamua la alu atu lou uso lea sa lea sa fai mai ia te au, a e sao lou malo. Ia, na muamua avatu lena. Sosoo atu ai ma le tuagage o lona toalua, sosoo atu ai ma toatele na o ai lau fesoasoani na avatu. E oo foi i ou kasegi i inei lava i Upolu, ia na ona ou vili atu lava atu faaali pepa ia aua foi matou e i ai piitaga Tutuila. Ia ma send atu lava i le teine lea i o. Ia o le O le isi mea na matautia i o lou uso laitiiti lena sa i Maluafou, na ona alu atu lava pau lava upu o le interview, aumai lou tusi folau, avatu e faaiu tutusa maua. Ia, sauni alu i le aso Lua. Pau lava na upu o le interview. Aisea? O le foi lele, o le lelei mai o au i o i Ia, ua faamanuiaina ai lava le matou aiga, e oo foi i fanau a uso o lou tina, tuagane o lou tina, ia o isi o matou tausoga, na ou avatua uma lava i o i. A o le a se tulaga foi lea i totonu o le motu, a, na e fia nofo ai i lea motu ma e se motu tele, e mafai ona e faamanino? E, o le motu e, o le isi itu o Peretania, tusa foi lea o le base a le Air Force, a o le itu lea Amerika lea matou te i ai, e lapotopoto lava la le motu. E tuaoi la le i le uafu. E tu ai le uafu i le va o motu ia e lua foi aua e alu atu le lapotopoto ona va lea ofi mai ai vaa i totonu. E tu ai la i ina le... A o le motu o i'a. O le mea moni lava e, aua o aso lua le atu ai le vaa nei, o aso lava na matou te o ai i le sami, e te le alu foi le masautao po o se gaifo la e te tago lava oe e ave ifo le i'a e te pai ou vaai i le suatai foi lea o le sami, E omai lava tama i ai i'a e taumae gagali o vae, ae omai ia o lou lava agaga e tagoto ma e lou i'a e sau i i faatali lau umu lea ma atu i Samoa ia oka le afiafi. Mea o le i'a fai sua mea faapena e kasi e le ae soona savali foi i le gataifale o le motu ia e faaeteete aua foi e ate latou le fai sua loaloa atu lava amata atu lava i uta i le seeti lea e tau lava i le mea e fafati ai galu. Mo le mea o le figota. Lona uiga e seasea fagotaina. E le, leaga foi e sa leaga o pesa le a ia o Peretania la le isi itu. E sa foi la le o le itu lea Amerika i le e sa foi le omai le itu la i le i le itu la Amerika. E nonofo lava le itu ia i le latou itu. O le a le umi sa e galue ai ma e tautua i lea motu lau Afioga Fonoti? Amata mai le 70 i le 72, le faaiuga o le 72. E toe foi mai ai? Toe foi mai lava. Ia, ou te alu i o o matou nonofo i fale foi ta te fefe pe a sekele le savili. Ia peiseai ua avea lou alu lena i fafo, ua atu lava nai ou uso, ia matou omai loa pure lo matou aiga. Tau fai nai fale palagi, nai mea Ai i ai Faleapuga? Faleapuga. Ia faapena foi la i o fesoasoani foi i aiga o si ou toalua e i faiga o latou foi fale palagi ma uma i Fasitooutai. Ia ma Satapuala. E le i maua se avanoa e avatu ai sau fanau ma. E leaga foi ou te foi mai lava i o laiti tamaiti. Ia o lea e i ai si au taliiga lea e iu nei aoga ia ua ou faigaluega i isi galuega, e ua ou i fafo. Ua ou alu i fafo. O le tusa o le lou foi mai le 73, ia ua alu faigaluega i, na ou faigaluega ai nei. Ia. 73 na ou faigaluega i le SPTC. Lelei. Ia se faamanuiaga foi lena i le matou nuu. Ia aua e moi lava o galuega tuipalapala mea uma faapena, ia sa mafai lava ona aumai. Ia, ia ma faigaluega uma ai lava foi ma le matou aiga. Maua lava seleni i lena vaitaimi. Ia mafai lava foi ona po o fea lava le mea e oo foi i Tataoia, Faaitu, aiga o lou toalua sa omai ai aufaigaluega omai i camp i Salesio, ia sa mafai lava ona omaia uma ma faigaluega uma i le. O a galuega a lea kamupani sa e vaaia i fai i totonu o le tatou? Foi o le vaega lea o le SPTC lea sa latou faia ia auala ia ma le malae vaalele foi lea a latou na sa faataina ma ia auala e tau lava i Tuasiumu. Sa oo lava i ai au asiasiga. E faapitoa lava le taavale ese a le kamupani ia po o pe a le avanoa taavale a le kamupani foi lea aua e fai ai ia pikiapu a le kamupani ia, ia sa feaveai ai au e momoli aami, momoli aami, piki i le taeao, momoli i le afiafi. Seiloga lava la le taimi a faapea ou te o galuega i Tuasiumu, ia ona ou alu lea ou te asiasi i ai. Afai lava ou te tuai mai tua po o le 8 taimi taunuu, ia o le taimi foi lena o le avetaavale manuia lena, ma le taavale manuia foi lena. Aua foi seiloga lava e tuu au, faatoa sign off foi lana log sheet. Ia, o tagata manuia na pe a, ia o isi lava taimi ta le 10, o la ou te i luga o galuega. Luga o galuega. Ia, aemaise la se i faata le auala i po. Ia e tu ai lava ma le taavale lea, ia pe manava i le 12, ia, mai le 8 i le 12, 7 i le 12 i le po. O lona uiga e tele tele lou sao i le faataina o auala i totonu o le tatou atunuu. Tele. O le sau lava lea i o i Aana, malae vaalele, tau i tua i Aleipata, ma o i le alu lea i Siumu. Ae faafefea le motu tele i Salavai? Sa ou i ai i se vaitaimi, ae le i umi. Ona ua maua lou avanoa i le Ofisa Vaalele i le Polenisia. O le vaitaimi lea sa i ai i le kamupani lea pei ona e taua i le faataina o le auala, na umi se taimi na e galue ai? Ia, o le 73, o le 73 tausaga. O le 76 na ou faamavae ai ona ua ou maua le avanoa lea i le Polenisia. I kamupani vaalele a le atunuu? Ia, o le kamupani vaalele. Ia, o le i ina sa ou faigaluega ai, i ina sa ave ai au la e le Polenisia i fafo, maua ma le isi ou uso faigaluega foi e igoa ia o Mauga, Ioane Tovio, sa nofo i Togafoafoa. Ia o maua na na ave e le kamupani i fafo e train i le faleoloa la lea o le vaitaimi tonu lava lena lea sa faapea o le a pule Samoa, pulea e Samoa lava ia le kamupani vaalele. Na la na mafua ai le ave o maua. O i ina la lea na toe maua ai lou, le isi ou civil aviation, civil aviation stewards. Pei la o le mea la, o tusi la na mai le, lea e faigofie ai lou alu atu lava i lea mea, maua le galuega. Na umi se taimi na i ai i le tatou kamupani vaalele? Ia, o le 76 i le 82. 82. Tele nei tausaga. Ia, sa ou galue ai i le... O, na faifai lea ou galuega, ia, o au foi e i ai nai, foi lele pei e tau temper i le isi taimi tau ou loto ita. Na ou mao ai i le isi tama faigaluega i o, na faatea ai lea o au. Faatea tonu lava au i le taimi faatoa omai. Manatua o le ala lea o le ave o au i fafo, o le taimi lea na tautau o le aao mai ai le uluai 737 lea na aumai i Samoa. Ia, o le taimi ea lena o le tama o le ao o le Malo o Tupua. Ia, Palemia. Ia, e faatea la, a ua taunuu le vaalele, ua fealuai le vaalele. O le mea la na tupu, na aumai lou sui mai o le Initia Fiti. A o le mea na tupu na tu le vaalele ua leai. Na toe aami lava au e fai le solo tetee lea na felauai ai pusa oti i lena vaitaimi, taimi o le Palemia lea o Tupua. A la e sue au e le e Terence ma Afa Agae. E a ua ou te i le toe tu le taavale solo muli atu. Oso mai mene. Ia na oso atu lava le matua i le ofisa. Ia ma taunuu i le ofisa ua tea le 11. I le po? I le ao. I le ofisa lea i le fale le Gold Star foi lea. Ia. A i ai na e ponasia i aso ia. Fai mai ai loa i ina, ou te malie o le a ou toe foi i lau galuega. Ia ma po o matou tagata sa lelei totogi i na vaitau. Ia, ia, matou toe foi atu loa i le galuega fai mai loa ia Terence, o le aso, lea ua tu le vaalele ua le mafai ona alu. E le lava le tomai o le atamai o le Initia Fiti lea na aumai i parts o le vaalele ma mea o le otaga o foi le taimi i le faiga o oka ma mea faapena. Ia leaga o au foi e i ai lou dipiloma ma mea tau purchasing and supply, fefaatauaiga. Ia, ia. Mea la na lea na ala ai na toe avatu au e le kamupani. Ma ou te atu i o ua ta le 2. Ia ae fai mai ia faaali atu loa e Afa ma Terence. Ia, o le aso lea na toe amata ai Fonoti, ia Menifatu i lana galuega. O le toe vaai le faleoloa. Ua le mafaia e le pulega ia le na vaai le faleoloa. Ae o lea ua toe amata, na amata nei i le 8 o le taeao. Ia na gugulu lava foi lea o tatou faapea, o ai e keakea i le fasi, a o ai e keakea toe aami. Ia, ae e eseese ia iloa pei o le mea lena lea na... Ia ma le isi mea, o la e silafia lelei, lea na alu tupe a le kamupani i le avega o maua ma le isi alii lea o Young e E aoaoina ma... Oi, mo le... Mo mea lava ia tau vaalele. Ina ua maea lau tautua i le Polenisia, e i ai se isi auaunaga po o se isi galuega na faaauau ai lou soifua galue lau Afioga Fonoti? O le tele o galuega e tua mai. Pei lava ona ou fai atu lau Afioga, o au faatoa ou alu ese lava ma galuega nei i le 2012. Na sa fai, sa i ai foi taimi sa fai ai au lava pisinisi, run lava au pisinisi mai fafo. Ia, sa ou galue ina ua ou alu ese ma le Polenisia, manatua sa ou muamua i le SPTC o sau i le Polenisia. Ia alu ese ma le Polenisia ou alu i Tutuila. La tou toe faigaluega ai. Ia na ou alu atu foi lea ou pulea le kamupani lea sa latou reconstruction ina le Vancap. Ia. Ia o le kamupani na John Holland, kamupani mai Ausetalia. Ia o tasi foi lena mea na ou fofogia ai lou olaga, ona o le fia sefulu, fia se, toeitiiti oo i le 100 tagata na interview. Ia. kaka Tutuila ma o. Ae ae a le le Samoa, le Upolu e vaaia le kamupani. Ia o iga, ia o se faamanuiaga foi lena ia o tatou tagata foi ia sa o e leai ni pepa faigaluega. Ua tau fai o le faasalalau ma vaai ia mea faatoso, vaai mea faatoso. E fai la appointment foi ia i luga. O le tele o tagata e le iloa le tatou mea faatoso. E vaai mea faatoso mo avanoa ia avetaavale, avanoa kamuta, avanoa foi ia so o se ituaiga avanoa totonu o le kamupani. Ia na ona o atu lava, matou te fetauia ma isi foi o tatou, e o atu fai appointment ona o atu lea i tua. O atu lava fai mai, malo, se i foi? Fai atu, ii. Ia ae le iloa, o lea e o atu e vaai au. Ia na o atu lava lea nofonofo mai o, faatoa iloa lava o au i le taimi e savali atu ai loa ou alu i le poto. Ia ae alu atu loa ma le teine o le failautusi tuitui atu. O lea e fia, fai atu lea faasolo mai i lau lisi. O le mea la sa ou faia i ina, e na ona uma lava ona interview nei ou tago i le telefoni ou vili i tua o i ai se avanoa i le foreman. Mea i fai atu, ia se i avatu le tama. Ia avatu faigaluega. Au Upolu ia? Au Upolu. O le mea leaga, tele o Upolu foi ia e leai ni pepa faigaluega. Na ave i ai o le Tulafono Tutuila. Ona leaga o le Tulafono e 75 tagata Tutuila, na o le 25 tagata Upolu, tagata mai fafo foi lea. Ia, a o le mea na ou faia, 90 tagata Upolu ma tagata mai fafo, ae na o le 10% tagata Tutuila. Na ave i ai o le Tulafono, e le vaega na faamalolo ai lea o au i le vaiaso atoa, ae na ou toe foi lava i lau galuega. Ona o lou alofa i tagata o le atunuu. Ia o mea o le isi mea na sili o le mea na tauave ai au, fai mai ua faafaigaluega tagata e le i ai ni pepa faigaluega. A la e i ai le puipuifia o le kamupani na e i ai, o foi o le faafaigaluega ai na hire ai o le tagata i le iloa mo ona poto masani. Mea la na sa ou faia i ai, ia o fai le interview ia o fai atu tali mai ia faigaluega. A o le mea la na ou tali ai i lou faamasinoga na ou molia au, sao, lea sa ou savali ai. Ae na amata i le, sa amata le kamupani lenei, a avatu nei le lisi o le au tiaga, na o tagata Tutuila, tagata Tutuila. Ioe. Aisea? Aua foi ou te faafaigaluega nei ou te savali atu ou nofonofo i o, o le aso lava lena, o le taimi lava lena e tea ai. E le a foi. A avatu nei la le lisi o le au tea ia, afai la toe 10% lena e totoe, tagata na totoe mai le tutuli mai le le faigaluega lelei ma le, a o lea e tutuli taimi aua na o le 6 masina le konekarate. A le faamaoni tagata Upolu ia. Le faamaoni tagata Upolu ia. O tagata Upolu ia tusa lava po o le taataa mai le malie i i, a fai atu lava e puna le sami, e puna lava le Upolu, e le tea i le afa. A o lea foi e i ai le Tulafono, tagata uma ia faigaluega a le kamupani, e aumai taitoafa, taitoalima i le aso e aumai ai. A na faapea e mafai ona aumai uma le toa 200 lea, e tasi lava le aso e aumai ai i le immigration tagata ia faipepa. A na e apply mai lava latou numera faigaluega, taitoafa mai le aso lea le faasolosolo. La e alu ai La e alu ai lava i luga o le Tulafono. Ia, ma o le faiga o lau konekarate masani. Ia, o mea la na lea na tasi lena o sao i tagata foi o si o tatou atunuu sa kovaa atu foi i Tutuila saili manuia ai, maua le avanoa. Ia aua na o le atu fai faamamaga i Tutuila e fai matavini tagata Tutuila. Ia ae feoai e o e ta i'a ma faapena foi i vaa i'a ma e alofa i ai. Malo faafetai saunoaga i lau Afioga Fonoti, e ese le taua o lau pitolaau, o le alofa i nai o tatou tagata. I lea foi la e molimau i le i le manuia foi o si ou itumalo ina ua e faigaluega ma ina ua maea lau galuega lea i Tutuila, o lea na e toe foi mai loa i Samoa nei. Ia, na ou toe foi mai Samoa nei, ia ou toe alu foi lea i Tutuila. E i ai le mea sa tupu i le 8, oi na ou toe sau lea i inei ma ou toe alu lava i Tutuila. Alu atu lava foi suesue ai nai isi galuega ma ou faigaluega. Alu atu lea i lau uma le galuega lea na i ai i le John Holland, ou sau lea i inei, aua ua uma le ua uma foi le konekarate. Ia sau loa lea i inei ou toe foi atu loa lea i Tutuila i le 84. 82 lea na ou alu ai i Tutuila ou alu atu faigaluega i le 84 lea na, ia ou toe foi atu loa lea i Tutuila ou faigaluega loa, ou toe alu atu e sue foi se a foi, se pule o le warehouse a Ranspec. Ia sa matou kau lava foi i tusi talosaga. Ia, e pei lava o le tusi lea o lea ou te faamaualuga ai o le Civil Stores, Civil Aviation Stores. Ia, o i ina na ou alu atu lava ma faaali atu i ina, ia e toafia 10 matou, ae ta le 3 i le aoauli ua vili mai le failautusi ou te lipoti atu i le Ofisa o lea ua umuga le avanoa. Ia. E i ai foi la le vaitau na matou feseseaiai ai ma le matou aiga i Tutuila. Na i ai le solitulafono na ou faia i inei. O le mea na ou taka na ou pasia i inei na ou sola ai le Tutuila. Ia, aua o au e le i molia i se gaoi po o le a se isi mea. Pei o le mea lena o le O le ita. O le ita. Ia o lau naunau lava ia lelei se mea ae le. Aua pei o le a ta faapena e i ai le tala foi lea e saua ona o le alofa. O le a saua ia lelei ma fai se mea ia lelei. Ia, na ala ona ou sola ai foi lea i Tutuila, ou alu atu, ia, ua ou alu, na ou alu i fale i le, ou te taia, e fia maua se tupe. A foi lea ua ou toe alu atu nei ua, e alu atu le pule o le stevedore lea, o la e tutu mai lalo, o la e taia mai lalo. Ei mene, sau loa. Ia sau loa. O le mea la ua tupu, na ona ou sau lava i luga fai mai, alu taele sau. O mea fai lalo. O le sau tau sue atu sau tupe. E aka le tama, se tama kanisia sa pule ia Leala. E solo. Ia, pei oe e le o se tamaitiiti le... Ia, ua alu loa ou taele i le matou fale, ou toe sau. E sau loa, sau loa fai totogi o. Pei ua ola le vaega atoa lea, ou saofai loa i ina ma... Ia faigaluega ai lava lea i ina. I aua na ou alu toe vaai le isi stevedoring a le Pacific Maritime i ina i Tutuila. Ia uma loa lea ona ou toe foi mai lea i inei i le 87, malaga loa i Niu Sila. Alu atu loa i Niu Sila, ia ou alu atu loa ou faigaluega foi lea ou toe vaai, ou toe pule foi i le isi kamupani tau o Tubes Wholesale. Sa ou vaaia i ina. Alu atu ou faigaluega foi, ou vaaia foi le faleoloa lea o le Fama, le faleoloa tele lava lena sa fai i ina i mea tau o Upper Hutt. O au lava na vaaia. Ia o le mea la lena, ua o atu la lau fanau ua matutua. O le mea na, ae fai loa ma le isi fama tele lava i Lower Hutt. Ia manatua la la ke store manager mai o le a foi i le i Upper Hutt. Ia avatu lou atalii o lea, avatu sinia i ina i le fale. Ae le i faigaluega, faatoa alu atu i ina ua uma aoga. Ia faatoa avatu sinia i ina. Ia ta iloa lea, e mea lelei o le tausailiili foi lea ma, ia. Moi lava. Ola finau. Aua le nofoa. Ia, aua a o tatou a ola foi lele faavaavaai pe aumai e le isi le mea ia ita, le tatau lava ona ota ita ita loa tafu pei o, a. Pei o le agaga lena lea i lou, e oo foi. Niu Sila lea na e toe foi mai i Samoa nei? Lea na ou toe foi mai nei i Samoa. I Niu Sila. O le a le vaitau na faaee ai le Suafa Fonoti i lau Afioga Mele? O le 2012 na ou sau ai i le talanoaga o le Suafa. Ia, ua tasi la le aiga, o au, aua sa filifili muamua faapea e toafa. Ia, ou te le i sau ai i le talanoaga muamua. A o lau sauga la i le 2012, na ala ona tasi ai loa o au. Ia, 2013, ia e le o se igoa laitiiti. E i ai le itumalo. Ia, taumafai lea. E i ai la le faalavelave sa tupu i le 2013 na le faataunuuina i le 2013. Ia, toe faaopoopo atu foi lea o tupe mo le 2014. O le 2014 na ou fai ai loa le fai ai loa le saofai. O le tasi lena faamanuiaga i le saofai, e toalua maua na nonofo. E le isi alii sa fai mulimuli lana nofo, a savali lea o lau nofo, ia na faamanuiaina lava, e leai ma se isi na faalavelave. Ia savali le nofo a si isi ou uso na, o le isi itupaepae, ae toe faalavelave lava latou ma soloi ai le nofo a si tama. Lea la ua uma ona fai faamasinoga na ou faia talu ai nei, a la ua toe toe faaauau le faaaoga. Ia ma ua tasi ai foi lo matou aiga o le a faasalafa le suafa o le matou aiga. I le mea lava o lea ou te loto i ai, ona ua tupu ma ola ma le aiga. Ia tausisi i ai i lenei mea o le tasi, e moni lava e mamalu, ia a o le le alofa lena i isi augatupulaga ma Ma le tautuaina. Ma le tautuaina e le aiga. Malo. Ia, o le agaga lena. Ua fia nei tausaga o lou soifua lau Afioga Fonoti? Lau Afioga o le 75 i le masina nei, ua maea lou 75. A o le aso muamua lava lea o le fono lea sa fai tuufaatasi. Le aso foi lena na atoa togi ai lou 75. Ou nofo lava lea ma mafaufau i lou aso fanau lenei. Matea la, o le taimi foi lea o au sa o ai i totonu o le tamoega lea. Malo, faafetai. Ia, o lea ua lamalama faaiu le ta faatalanoaga. Ia, o le a se fautuaga a oe toeaina mo tupulaga? Aua e pei lava ou matau i ai i lou soifuaga faigaluega, e le o se e le o se soifuaga nofonofo. Tele o taimi e finau e saili malo, ia aemaise lava le aualuga i le alofa mea uma. E manaia foi lenei avanoa e aumai se fautuaga e le gata i tupulaga, ia faapea foi latou o lo o faigaluega. Ia, e sao lava lau susuga, ae o lou lava lagona i tupulaga, ia aua e eseese lava ia matua ma latou faifanau. Ia, e eseese foi ia nuu ma pulea o a latou tupulaga. Ae i lou lava iloa i le soifua tuputupu o le tagata ma mafaufau mo se lumanai lelei, o le faaaoga lelei le mafaufau na aumai e le Alii. O le tele o tupulaga ia ou te vaai i ai, ua popoto, ae fai mai e leai ni galuega. O le mea moni lava e le mafai ona e maua le galuega pe a e le alu e sue. E ala ona faapena, o le faatalelei ma le mafaufau i se lumanai. Afai lava la e faapena le olaga o le tamaitiiti ia, ia afai lava na olo mai faapena, e ola ae foi lava ia ma faapena. O le mea lea ou te fautuaina ai tupulaga o faafofoga mai i lenei ma maimoa mai i lenei tatou faatalatalanoaga polokalame matua o e ao lava ona faaaoga lelei le soifua lena na aumai e le Alii ma taumafai e tuli le taleni. E 9 masina na feaveai ai au e lou tina i lona manava, a ua uma ona fai e le Atua le galuega ou te nofo ai. O le toatele o le matou aiga sa fai mai ia te au, e tele au upu, e lelei lau gagana. O le matou aiga o le aiga faifeau tagata. Ua ou fiu e taumafai ou te faifeau, ou te le faifeau. Ou te le faifeau. Ona ou iloa lava lea o au, e le o so'u tofi o le faifeau. Ia, ae sa ou tatalo lava i le Atua e faasino mai po o le a le mea ou te ola ai. Aumai le mea na e tuua ai au i le manava o lou tina ou te fanau mai ai i le lalolagi lenei. Tofi la ia na aumai e le Atua ia te au, o lou tausia o lo matou aiga, tausi le nuu. Ia, ma ou ola faigaluega, ma ou alofa i so o se isi. O le mea la lea, a ola tatou e aunoa ma le alofa, pei o le taiala lena i lou mafaufau. O lou lava tagata e po o le a anoa le ituaiga ika ou te ita ai i se tagata, ae malo lava le alofa leaga o le finagalo lena o le Atua. Ia e ola i le alofa ma le... Ia e pei o mea na, o lau taitaiga foi o le matou aiga, ia ou te le... Sa va ia e 3 faletama, ae peitai ane o lou taumafai lava, o lea ua fusia ane i le 3, lea ua tuufaatasi. O se uluai taimi foi lea ua tuufaatasi ai le matou aiga i lau nofoaiga mai o matou tuaa sa mua i malae i le suafa. Ia pei o le fautuaga lena e tautuana ma outou tupulaga, faaaoga tatau le soifua. E le tele galuega, o e saili galuega. Ae aua le sailia le pia ma le oga leaga i le auala. Ia o le vaiaso lea na tea nei, le aso weekend nei, ae tala lou atalii, fai mai ua tae uma le ulu o le isi oga foi i le auala. Ua tui e le isi oga. Ia o tupulaga. E la ua te i ua fua ae leai se aoga o le aiga. Ia pei o le uiga lena e manatua e faaaoga tatau le taimi. A ua le faia foi la le se galuega, ia e tatau lava ona toaga e outou tupulaga e o e fai maumaga, o e saili le mea e maua ai le tupe. Ia leaga e i ai le tala malie a le isi toeaina, se leai e maua uma lava taavale ma maua mea tatou te loto i ai i lalo o fuesega. A, E le faapea na o le galuega e maua ai maua ai se taavale ma fale palagi, maua ai mea uma. Ia le, ia o le faasoa atu lena i lenei itula lau Afioga. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i lau Susuga i le Gafa, lau Afioga Fonoti, tusa ai ma le saunoaga matagofie. A nei ou te valaau le Atua ia te au ou te le i talanoa i luma o se TV. Ae faafetai i lau Afioga ona o le avanoa faaauro ua maua ai se tatou mafutaga ia ma faasoa atu ai foi atonu e i ai se aoga mo le lumanai. Ia, ua taualuga le tatou polokalama e faafetaia pea ia le Susuga i le Gafa le Afioga a Fonoti ona o lona avanoa ia aemaise o lana faasoa lea ua faafofoga i ai lo tatou atunuu. Toe maua se isi faaopoopoga i lena vaiaso mo le taimi nei. Faafetai tele i le tatou sponsor ia le tautua a le T-Sun Graphic Design ua afua ai ona auina atu le tatou kalava lenei i totonu o maota ma laoa. Manu tele ina lau faasausauga Samoa, tofa soifua.